Seminggu itu kan 7 hari, ya? Ya. Minggu. Hah? Ngitung. Iya, sih. Masih. Tingkat bawah, bawah. Bawah ini dia. Push. Iya.